vigawenga famumba famba kuphana maona dimumba kuna president chimanena ife mumba munyangashani watumiza zigawenga kunsuzu zumenyana nda apolice atoliza futi moti nzona simenesi wina akadalankhula kuno ati sabola sitiyesera m'maso kustanda uzati mumba iti sabola wowawa ena akuyesezera kumaika m'maso apweteka wapanga standard waikwezako mumba waikwezako nde mwafotokoza kuti inuyo mukudziwa kuti anthu ena ndithu akuchita ndale zothana mwachita kunena zokuti simukuyankhula izizi ndi manthanso. Of course. Do you know the people that are doing I know them and I've said I've confronted them live in and now in and ndikaguna kuti mupanga zakuti you know kuchipaniko. Of course and I said to me kuti you were saying no, let's have a solidarity rally amembala wamba kapena akulu make more money by regional level and like so for me I said let's have a solidarity rally to say unity as the Antachipan Limosi. I'm like, to hell with that. Why should you have a plastic? I'm not a politician to go there, cheat people, we're together. No, when you are the people going to my constituency meeting, constituency committee and area committees, Mumba City Confuna, our president Sakfuna Mumbai, Funa Waguragud, Lili Boza, the HE, the way I know him. And anyway, the way I know him, he will never tell someone with the never. But they're trying to use the name of the president just to make sure that I'm a Zidian. And towards our president. And Moody Mutagi Simon Safuna president, I'm saying Kabanji do an extra young. That would have Safuna Muntuna. The thing is, I'll see you doing a Muntanu, I mean Mufuna in you understand? So they have been playing games, and I know, and you say this because like Panopa Nani registrations, my elections, we had to take monitors a bit ago. And that's a fact. And they say let's have a solidarity rally for what? When you are busy segregating people who are siding with me. We know I can and my primaries, Chakuli, Longo Bunda, and the like, while we know my primaries, I would like to understand no Kanga to Fufuze, Kanga Nabila Mtamini, just because she was with me on my Tinima mega farmers ari ngono oposa 800 mamega farmers ali ngono ni minda ina ikulu tinati tsalimbikitsa ulimi wantirira ndikulena pano pa ulimi wantirira tuchitade ngene yaya kulije kusinza koma ndeni kulije kusinza area konstruko ngene yaya ekinyara yo kutokizumana kulendumwa sila jilango yake nchiani kodino nyuma kanzo kuno 6 April tose nikazangane kule kumbana chanda Pamene ameyawa bakuruka kwa Dar es Salaam bakutola maambulance ya gauta ibe maambulance ya lima cruiser ya kwiza imoza kuna kutini wodi iko na hodi maganda ambulance karibu na cruiser ya nadi ya msu ala bwela bano tu ala bwela Malawi Congress Party mwabangisa nsonkhano ankala kula fundo zori yani malo ano heri nkumari kwaja fologologo ya madzulo Pamene wa miru ya wazungulira Mwana bwela bana Malawi Congress Party ala bwela malo ano
Arabwe malo ano amayankhula fundo zoti chani Heri kumari kwaja Kolokolo ya madzulo Anthu amene wamitu ya wazungulira. Tikamakamba za nkhani ya misewu imene mwafotokoza a DPP nawo akumakamba kuti izi ndi ma ideas athu misewu ikumangidwa panoyi tinasayinira kale ife kuti misewu imeneyi imangidwe inu muyankhulapo zota ndiye ilolo nde ngati pali chipani chimene chimanena bodza number 1 ndi DPP ndipo ifeyo tinakati bodza tikaphunzire dakatoka phunzira ku DPP ngati pali anthu omati akakhala kuti Amalawi anamize mutani ndipo alibe manyazi ndiye ndi DPP chifukwa inuyo mukafu chilipo chipani cha chilungamo ndiye Congress inu makamba za timavomera mavuto amene Amalawi kumana nawo. That's why ngati chipani choyankhula chilungamo yes tiuzeni pano yes. kuti misewu iyi imene yes. yamangidwayi yes. akutero a DPP yes. komanso anthu ena yes. kuti izi zinasayinidwa kale amwanamveka vision ya Malawi anapanga lane vision ya Malawi anapanga lane ndi Dr. Hastings Kamuzibanda. He laid a very good foundation and vision. Lea tikamakamba zoti mafactory lelolo adaunonga ndazatu achi koma Kamuzwana ena okale. Veteragaye I'm coming there. In fact this is a very good question for Malawians. Tikamakamba kuti awawa a DPP anayi ni maplani omanga zinthu obweresa city kulilongwe omanga misewu ya pamwamba opanga zinthu za makono okani ma university omanga ma university pali ponse ndi Akamuzu komano awawa anabwera pakatiwa anachedwetsa ndi a DPP atabwera adaona zimene Kamuzwana alemba. I can even show you zimene Kamuzwana apanga plan chifukwa chake mukati mumange town muna makuletsani even nthawi ya UTF apa msamange padzakhala sewu. This plan was done by Dr. Hastings Kamuzibanda. The magic about Dr. Lazarus Chakwera is implementation. Chimene wakwanitsa Chakwera ndikutenga masomphenya Akamuzu ndikuyamba kwakwaniritsa. Awawa chimene anapanga is misinterpreting zimene Bingu adawauza dream in color. They dreamed in color. So what the DPP says kuti awanali maplani atu it is not even maplani at DPP. Anapanga kale Kamuzu mena masamutsa capital choka kuzomba kubera kuno anali maplani yake kuzomba tipanga chakuti kublanda tipanga chakuti kulo tipanga chakuti mena amapanga live capital hiwi kuti idzakhala pa mwamba motere zonsezi Kamuzu anatazika kale m'malo mwake tidzakhala ndi mafactory tidzakhandiza kuti tidzachita kwa kuti ulimi wa nthirira wana uyamba kale ndi Kamuzu kuti kulije vya kusinda mahitaji munyage omwe uko kutachomeneka waleka mamegafamu yake tukadoko uzekuno wazakatimba njema ili ya mzomeneka waleka mamegafamu yake tukadoko uko uzekuno wazakatimba njema ili ya mzomenenge vigawenga famumba famba kupana maona dimumba kuna president chimanena ife mumba munyangashani watumiza zigawenga kunsuzu zumenyana nda apolice ajoliza futi woti zona simenesi kumango nyazo manodi asita chimonda kati wagwira chini kumankula zopusa zambi zosagwisa amadelo This is Chamaliva. Yeah, kwene kutinangira chipani tikumbenge cha. Kutinangira chipani tikumbenge cha. Kutinangira chipani tikumbenge cha. Kwena mumba alongosa chifaki. Mumba yayo.